Azul fell-awen. Azul akk i wid i d-yukin, i wid i d-yekkren. Azul d aḥmayan. Ciṭiṭuḥ kan akka lehdur. Sliɣ-as yiwen ufennan i tḥemmlem akk aṭas, iɣsan-is di talwit. D yiwen, yeɛni, i d-yeǧǧan agerruj. D afennan yettwassnen mliḥ. D afennan ar tura mazal, ama d amecṭuḥ, ama d ameqqran, ama d tamecṭuḥt, ama d tameqqrant, ama d ilemẓi, ama d tilemẓit, mazal ttɣennin tuɣac-is, neɣ llan wigad i s-ismeḥsisen ahat ar tura s waṭas, xas akka ṭṭuqqten tura ifennanen, mačči am zik. Wagi, Dda Sliman Ɛezzam. Dda Sliman Ɛezzam, sliɣ-as deg yiwen l'interview, yehder-d ɣef lxuf. Lxuf, ay atmaten, nettagad akk. Ulac win ur nettagad ara, ama ɣef yiman-is, ama ɣef twacult-is, ama ɣef baba-s, ama ɣef yemma-s, ama ɣef tyuzaḍ-is, ama ɣef uɣyul-is, ama ɣef uxxam-is, ama ɣef taddart-is, ama ɣef lǧiran-is, nettagad, nesɛa akk lxuf. Lameɛna d lxuf i ilaq ad yesɛu la limite. Lxuf i ilaq ad yesɛu ẓẓerb. Xaṭer kwan ad nxeẓẓer nekni s Iqbayliyen dɣa, beaucoup plus, ma twalam acḥal d acu i iɛeddan akk fell-aneɣ, ad neḥseb kan deg wasmi kan i d-kecmen Iṛumyen. Tura fiḥel ma nuɣal akkin-a ar Bnu Nafaɛ, d terbaɛt-is, neɣ ar Iɛerbuben-agi i d-ittruḥun sḥaḥayen di Tefriqt Ugafa, neɣ di tmurt taqbaylit, neɣ un peu partout di Tmazɣa, neɣ di Numidya, asḥaḥayen Iqbayliyen, Tiqbayliyin, arrac imecṭuḥen, ad ttxelliṣen yis-sen lǧazya. Widak diɣen merkin-aɣ mliḥ, mliḥ s lxuf. Umbeɛd diɣen kfan widak, nqeɛɛed ciṭuḥ yid-sen, kecmen-d Iṛumyen diɣen, skecmen-aɣ lxuf. Akk tiyemmatin-nneɣ, tijiddatin-nneɣ akkelli, neɣ lejdud-nneɣ akk, i yellan i lweqt n lgirra-nni, par exemple, neɣ deg wasmi d-kecmen Iṛumyen, yella lxuf. Nettagad, parce que xeddmen-d akk tilisa, s wanda, dihin ur ttxeddem ara akka, dihin ur ttɛedday ara, d aẓakin-a, xdem akka, ma txedmeḍ akka, ad k-xedmen aya, ma tneṭqeḍ-d akinin akka, ma tettnadiḍ la liberté, dɣa akka win ar lḥebs, ma, surtout, nekni, akken i t-id-yenna Dda Sliman, asmi s-nnan, asmi t-seqsan, seqsa-t Ḥamid, Dda Lḥamid, Ḥemdis, Iwaḍiyen, winna diɣ d aḥbib-is, iseqsa-t di ṛṛadyu, zik-nni sɛan ṛṛadyu dagi di Fransa, yenna-yas: "D acu tḥemmleḍ akk di ddunit-ik?" Yenna-yas Dda Sliman, yenna-yas: "Ḥemmleɣ yiwet lḥaǧa, la liberté." Deg wasmi d-yenna awal-agi, uɣalen Iṛumyen sḥaḥayen-t ula d netta. Uɣalen même ugad yellan contre-is, ha-t-an yettnadi la liberté, ça veut dire que ɣef Iṛumyen i d-yenna akka, ɣef wihin i d-yenna akka. Daɣen netta nekni ar ass-a n wussan, ilaq ad nẓer akk belli deg idammen-nneɣ nḥemmel la liberté. C'est pour ça i ɣ-ttagaden wiyaḍ, i ɣ-xeddmen lxuf, nuɣal nettagad. Tewweḍ teswiɛt anda ma theddreḍ s teqbaylit akka tura, ad k-awin ar lḥebs. Tewweḍ teswiɛt anda tɛeddam-d akk syin, nɛedda-d akk syin. Nettwet parce que nhedder-d s teqbaylit. Ilaq walsin akini xelliwen am l'anglais taɛkum. Tuɣal d l'anglais ntaɛna, tmeslayt-nneɣ. Nettɛici di lxuf. Nniɣ-d belli ɛeddan Iɛerbuben nettagad, skecmen-aɣ lxuf. Iṛumyen skecmen-aɣ lxuf. Ffɣen Iṛumyen, mazal-aɣ di lxuf. Dda Sliman yenna-t-id. Yenna-yak lxuf-agi tura, est-ce que ad yenfel neɣ ala? Est-ce que nettɛici kan lxuf, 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 neɣ lxuf-agi ad yenfel, ulac anda ara t-nerr, ad neṭṭerḍeq anda nniḍen? Xaṭer ay atmaten, c'est vrai, tettagadem akk, nettagad akk. Mais pas à ce point, dayen neɛya i lxuf. Ilaq tura d temps, xas s yidmaren, xas s wallaɣ, xas s yiles, xas s iɣallen, ilaq ad nqabel lxuf-agi. Ad t-nqabel s ibeddi lqedd, ur nkennu ara di leḥwayeǧ, ur netteqlal ara ɣef leḥwayeǧ, nettwali-tent. Wwḍen armi, nniɣ-awen-id, ttawin Iqbayliyen ar leḥbus, parce que d aqbayli, parce que yerfed drapeau, soi-disant kabyle, parce que yerfed drapeau imaziɣen, quoi encore? Parce que le MAK, d amakiste. Ass-agi diɣen aql-aɣ di teswiɛt n lxuf. Muqel d acḥal n lxufat i d-sɛeddan lejdud-nneɣ, i d-sɛeddan wid i ɣ-d-ixelqen, wid i ɣ-d-iḍeqqren ar lqaɛa, u mazal nekkni diɣen takit ad tt-neǧǧ i warraw-nneɣ diɣen, ad teqqim lxuf, lxuf, lxuf. La preuve, iḍelli kan wwin aqcic, neɣ wwin argaz, parce que iwet-d di la coupe arabe. Tu n'as même pas le droit de la coupe arabe. Tu n'as même pas le droit di Facebook ad d-tiniḍ belli je ne suis pas un arabe, je suis contre la coupe arabe. Voilà, tura diɣen takit, ad yuɣal ula d lehdur gar-ak d wayeḍ, ad tuɣaleḍ tettagadeḍ. Tzemreḍ ad tregmeḍ gma-k, ad takreḍ gma-k, ad tenɣeḍ gma-k, ulac lxuf deg-s. Mi nutni, ur tezmireḍ ad ten-tregmeḍ, ur tezmireḍ ad d-tiniḍ belli, aḥ, bezzaf, ccuka-agi tenǧeɛ akka teqreḥ-iyi, neɣ kkset-iyi akkin azaglu-agi iḍurr-iyi. Ay atmaten tura, ilaq ad nɛeddi, ad nesneɣlet lxuf-agi. Bezzaf ẓẓayet taɛkumt n lxuf. Lxuf, lxuf, lxuf. Dayen. Nuɣal ad tettwalim. Ur tezmireḍ ara même pas ad telḥuḍ di tmurt-ik. Ur tezmireḍ ara même pas ad truḥeḍ ɣer teẓgi weḥd-k. Un certain temps, ɣef 5 n tmeddit, ur ilaq ara ad k-yeṭṭef ubrid. Ilaq ad tazzleḍ s axxam. Iwweḍ lweqt anda di Tizi Wezzu, à 5 heures du soir, mulac, ma d taqcict ama d aqcic, mulac transport, ad tergigiḍ, ad k-ɛerrin, ad k-wten, ad k-jeɛlen, ad k-feɛlen. I tura di lxuf-agi kan ara ntezzi ay atmaten? Est-ce que nbeddel? Ayɣer timura-agi anda kan nettɛic ulac lxuf? Oui, anda llan Waɛraben yella lxuf. Aubervilliers, anda llan Iɛerbuben yella lxuf, c'est vrai. Donc ilaq ad nekkes Iɛerbuben-agi i ɣ-d-yewwin lxuf. D ayen nerbeḥ ar ɣur-sen, ḥaca lxuf. Ḥaca lxuf. Lɣaci rebḥen lmakla, rebḥen zzhu, rebḥen les voyages, rebḥen taḍsa, rebḥen aqeṣṣer, rebḥen aṭas n leḥwayeǧ di ddunit-nsen. Nekni d acu nrebbeḥ? Lxuf. Lmakla ulac, ayefki ulac, lbaṭaṭa ulac, lxedma ulac, la paye ulac. Mi lxuf yella. Ǧeɛleɣ ma tesɛiḍ akk wigi ara tettagadeḍ. Nekni ur nesɛi ara yerna nettagad. Ilaq ad tekksem lxuf ay atmaten. Ilaq ad tekksem, axaṭer Dda Sliman yenna-t-id. Yenna-t-id di lehdur akka, mačči d taɣect. A wen-iqqar lxuf, Lḥila-nni n ṣṣber, lḥila-nni n lxuf, dayen tenfel. Ur d-iqqim ara lxuf. Ulac ɣef wacu ara tagadeḍ. Ad tagadeḍ ad tellaẓeḍ, aql-ak telluẓeḍ. Ad tagadeḍ ad k-ɛerrin, ulac d acu ara awin ɣer-k, aql-ak ɛeryan. Ad tagadeḍ ad k-wten, atan tettewteḍ. D acu i d-iqqimen? Ay Aqbayli, mačči akka i k-ssneɣ nekkini. Mačči akka i d-qqaren fell-ak. Il est temps ad nuɣal d lɛibad iqbayliyen iṣfan, zeddigen am waman. Awal-iw ar da, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.